Loron di'ak, hamutuk ho ha'u Cidália Sombai, iha programa Notísia Timor edisaun ohin. Akompaña notísia kompletu. Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão realiza nia promesa hodi harii monumentu 4 de Setembro 1999 ba mártires na'in-sia iha aldeia Ahun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Sábadu semana ne'e, líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão inaugura monumentu 4 de Setembro 1999, ne'ebé nia rasik promete ba komunidade aldeia Ahun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Bainhira lidera komemorasaun aniversáriu FALINTIL ba dala 46 iha aldeia Ahun, loron 20 fulan Agostu tinan 2021. Inaugurasaun monumentu ne'e hetan bensaun husi Padre Domingos Maubere, asiste mós husi família mártire sira no komunidade Ahun. Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão iha nia diskursu hateten, erói ba libertasaun Timor nian mak povu. La iha erói iha Timor. Nu'udar ema ida, nu'udar indivíduu. La iha erói ba luta libertasaun Timor nian maka povu. Povu nia terus mak ita liberta. Povu la terus, FALINTIL sei la duni ema. Povu mak duni ho kilat oan ida ki'ik tebes naran, naran saida? Naran saida? Pregu, peko, inimigu, osan. Ne'e duni, ha'u hakru'uk ba imi na'in-sia. Sira mak ne'ebá, ha'u hakru'uk ba imi na'in-sia, hakru'uk mós ba hotu-hotu ne'ebé mate hodi ohin loron labarik ki'ik sira bele moris iha ukun-an nia laran hodi hadi'a rai. Aleinde ne'e, Xanana lansa apelu ba timoroan ne'ebé terus iha situasaun difisil atu hakerek kona-ba akontesimentu sira hodi hatutan ba jerasaun foun. Populasaun ne'e tuur hakmatek ka, atu halai ka, nusá? Hakerek. Hakerek hotu, iha fatin seluk hakerek, iha fatin seluk hakerek, hodi imi ne'ebé moris situasaun difisil ne'e maka hakerek. Tanba lae, ita temi, oh, terus, terus. Se ha'u la komprende terus ne'e, ha'u bá hakerek liur maka ema husu terus ka? Ah, terus. Wow, terus. Terus saida? Pokoknya terus. Ne'e ka lae? Pokoknya terus. Tanba ita la hatene loloos oinsá, oinsá, oinsá. Ne'e duni maka ha'u aproveita okaziaun ida-ne'e atu ita fó ona omenajen ba sira na'in-sia. Sira na'in-sia, ohin mós, ita hotu temi, la haluha sira seluk hotu. Hahú took husi ne'ebá. Hahú hakerek took. Monumentu ne'e hanesan monumentu símbolu atu fó omenajen ba erói sira-nia sakrifísiu durante luta ba ukun rasik an. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post. Xefe aldeia no komunidade Ahun entuziazmu no agradese ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão tanba inaugura monumentu 4 de Setembro de 1999. Komunidade Ahun sente orgullu ho prezensa líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão iha inaugurasaun monumentu 4 de Setembro tinan 1999, ne'ebé festeja iha aldeia Ahun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Xefe aldeia Ahun, Joanina de Araújo Andrade, hateten, monumentu ne'e hamriik tanba laran-luak no domin husi Komandante em Xefe FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão. Buat hirak ne'e hotu tanba laran-luak no domin Komandante em Xefe das FALINTIL, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ninian, ba família tomak Ahun ne'ebé lakon aman, maun-alin ba kauza ukun rasik an. Prezensa líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão lori komunidade Auhun ne'ebé uluk iha nakukun bele sente netik naroman husi Fatuk-Ai Tutun, no esperansa furak ba rai Timor nia futuru. Ho prezensa Avó Nana, ami hotu sente aldeia Auhun ne'ebé mak uluk iha kantu nakukun, maibé ohin loron hahú simu naroman ne'ebé mai daudaun husi Fatuk-Ai Tutun. Ami hotu fiar esperansa ne'ebé hahú mihis mós sei lakon. Ami sei hateke ba oin ho esperansa murak ba futuru rai ne'e nian di'ak. Aleinde ne'e, reprezentante husi família mártires sira, Florinda Saldanha, hateten, komunidade Auhun no família mártires sira la iha buat murak ida hodi oferese ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, exetu ho de'it orasaun. Ami la iha mean mutin no murak ida atu fó Avó Nana. Maibé ami só reza de'it ba Avó Nana atu saúde di'ak nafatin, atu nune'e bele tau matan ba ami hotu. Iha. Monumentu ne'e sei sai monumentu ba timoroan tomak no sai sítiu istóriku ba ema hotu, ne'ebé sei konta husi jerasaun ba jerasaun ho orgullu, hodi fó omenajen ba eroizmu no mártires da pátria ukun rasik an. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post. Membru Konsellu Nasionál Traballu, CNT, no Konsellu Arbitrajen Traballu, CAT, segunda-feira ne'e simu pose iha Dili. Serimónia tomada de pose ba Konsellu Nasionál Traballu, CNT, no Konsellu Arbitrajen Traballu, CAT, ba períodu tinan 2021 to'o tinan 2024 ne'e hala'o husi Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómika, Joaquim Amaral. Asiste diretu husi Sekretáriu Estadu Polítika, Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, no Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Oscar Lima. Iha tomada de pose ne'e, Alarico do Rosário nu'udar Prezidente Konsellu Nasionál Traballu, Vise-Prezidente Angélio dos Santos Veloso, ho membru na'in-lima kompostu husi Almeiro Januário Vila Nova Gouveia, António da Costa, Horquilina Alves no Norberto José. Entretantu, Konsellu Arbitrajen Traballu, Prezidente husi Geraldo Moniz, Vise-Prezidente Etelvina no membru Júlio da Costa. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómika, MKE, Joaquim Amaral hateten, MKE hamutuk ho Sekretáriu Estadu Profisionál no Empregu, SEFOPE, sei servisu hamutuk CNT no CAT hodi hadi'a ambiente traballu iha Timor-Leste. Ohin oportunidade murak ida hamutuk ho Sekretáriu Estadu. Ita fó pose ba iha konselleiru sira, Konsellu Nasionál de Traballu ho Konsellu Arbitrajen, ne'ebé sei hamutuk ho governu, buka dalan atu hadi'a ambiente traballu ba iha ita-nia ekonomia iha Timor. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Alarico do Rosário hateten, governu iha kompromisu atu atinje dezenvolvimentu sustentável, hodi transforma Timor-Leste nu'udar país ida riku no forte. Objetivu boot ba dezenvolvimentu sustentável, transforma Timor-Leste nu'udar país ida riku, forte, asegura iha Timor-Leste. Ha'u fiar katak knaar hirak ne'ebé atribui tantu husi traballu no mós lejizlasaun sira seluk, ita sei servisu hamutuk, promove diálogu sosiál, konsertasaun entre parseiru sira kontribui ba formulasaun polítika no elaborasaun lejizlasaun ne'ebé asegura. Entretantu, Prezidente Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, CSTL, Almeiro Vila Nova Gouveia hateten, durante ne'e governu abandona responsabilidade fó moris di'ak ba povu. Ko'alia kona-ba moris di'ak, tenke iha rendimentu di'ak. Servisu de'it la to'o. Maibé kuandu iha rendimentu di'ak, entaun komunidade bele hola buat hotu-hotu, bele fó eskola, nia oan ba eskola, iha universidade, iha fatin seluk. Ne'ebé saláriu mínimu ne'e hanesan indikadór ida. Ita mós hakarak ko'alia kona-ba kresimentu ekonomia, ninia indikadór ne'e mak saláriu mínimu ne'e, kresimentu saláriu. Se ita ko'alia kona-ba, ita haree setór privadu barak mak lamenta dehan katak sasán la folin. Ema la mai sosa. Ne'e tanba ema nia kapasidade atu kompras la iha. Iha okaziaun ne'e, Ministru Joaquim Amaral atribui sertifikadu ba membru sira husi estrutura CNT no CAT anteriór. Reportajen Augusto Lourdes, Dirce Araújo, Televizaun Timor Post. Atu sensibiliza prevensaun informasaun falsu, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál organiza formasaun kona-ba utilizasaun plataforma média dijitál ba ema ho defisiénsia. Formasaun kona-ba utilizasaun plataforma média dijitál, segunda-feira semana ne'e, ba ema ho defisiénsia, konsentra iha Fundasaun Ahisaun, Suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Formasaun ne'ebé organiza husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e, atu hakbiit koñesimentu kona-ba maneira disemina informasaun liuhusi média sosiál. Otélio Ote, formadór ba utilizasaun média sosiál, esplika, ema ho defisiénsia hanesan mós sidadaun Timor-Leste iha direitu atu hetan koñesimentu kona-ba disemina informasaun liuhusi média sosiál, ho loloos, ho prevene informasaun falsu. Entretantu, reprezentante formandu António Maubere agradese ba formadór sira tanba liuhusi formasaun ne'e bele hasa'e koñesimentu utilizasaun média dijitál. Agradese ba formadór sira, informasaun ne'e kapás tebes, tanba pela primeira vez ha'u tuir, ne'ebé espera ho informasaun sira-ne'e bele, ami bele saida, bele habelar ba ami-nia kolega sira ne'ebé iha servisu hamutuk iha ami-nia organizasaun. Formasaun importante tebes, tanba ita haree formasaun ne'e limitadu tebes, se bele karik ba futuru ami hakarak atu tuir tan ba nivel sira ne'ebé hasoru tan para ami bele hatene kle'an liu kona-ba média sosiál, kona-ba jornalista, et cetera. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia ikus, hamutuk ekipa produsaun hasees an husi ekrán televizaun. Adeus.